Subotica, vojvodinsko mesto na severu Srbije, in slovenski Bled si ne bi mogla biti bolj različna. Bogato, multikulturno mesto s pestro zgodovino, kulturno, nacionalno in versko nadvse raznoliko, 100 tisoč prebivalci na eni strani in Bled, alpski biser z nekaj več kot 5 tisoč prebivalci, turistično znano in oblegano mesto. Pa vendar ju družijo tudi skupne točke, ki so jih predstavniki obeh občin, predvsem pa mladi, raziskovali v okviru projekta Združene države Evrope. Najprej me zanima, zakaj ste se odločili, da sodelujete v tem projektu Združeni narodi Evrope. Mi smo i do sada učestvovali u nekoliko projekata u kojima se jedinstvo, zajedništvo, multikulturalnost slavila i promovisala, prikazivala. Naša škola je škola koja ima nastavu na srpskom jeziku i na hrvatskom nastavnom jeziku, a inače u našoj školi se govori sigurno 6 različitih jezika. Govorimo srpski, mađarski, bunjevački, hrvatski, zatim deca uče engleski, imamo dosta dece koje govore romski i govore albanski jezik, makedonski takođe. Dakle, sve jezike koje mi u školi, nemački koji je kao drugi nastavni jezik i sve kulture koje se kod nas u školi susreću, jednostavno iziskuju to da mi još nešto novo naučimo, ali da i ljudima u svojoj okolini, pogotovo u Sloveniji, s obzirom na našu slavnu zajedničku prošlost, dođemo i da prikažemo to i naravno od njih čujemo pozitivna i lepa rešenja za ovako nešto. Kaj je tisto najpomembnejše v tej multikulturnosti? Kaj je prednost recimo za te vaše učence? Prednosti su višestruke. Dakle, prednosti su u tome što deca svakodnevno žive ono čemu mi trebamo da ih naučimo. Dakle, oni multikulturalnost, multilingvalnost, zajedništvo, različite kulture, preplitanje, dodirne tačke tih kultura, sve ono, a opet na neki način svoju posebnost imaju prilike da osete, ali i da prikažu. Kao što smo i mi sad imali prilike da vidimo da jedan isti kolač se zove na više različitih jezika, ali pre svega insistiramo na onome što je naše zajedničko kao ljudi, kao postojimo čovečnost i onda na posebnosti svakog naroda koji sa sobom nosi. V bistvu Bled veže za Subotico že eno večletno sodelovanje. Spoznali smo se v okviru ene popolnoma druge inicijative objezerskih krajev Evrope in potem seveda ti projekti so dostikrat priložnost za spoznavanje med kraji, za izmenjavo izkušenj, in ko je bil lani objavljen razpis v okviru programa Evropa za državljane, smo se na ta razpis tudi prijavili, uspešno pridobili sredstva za financiranje tega srečanja in povabili kolege iz Subotice, da spoznajo Bled, da tukaj v bistvu delimo izkušnje, ki jih imamo oboji, tako z področja turizma, tako kot danes zlasti naši mladi razpravljajo o šolskih sistemih, o multikulturnosti v naših krajih in ne nazadnje tudi o migracijah. Takrat, ko smo se prijavili, je bila to zelo pomembna tema, zlasti za Subotico, ki se nahaja na tromeji 3 držav in je bila deležna tega vala, dokler seveda Madžarska ni popolnoma zaprla svojih mej. In tako potem seveda iz tovrstnih srečanj, iz tovrstnega sodelovanja nastajajo tudi druge oblike sodelovanja. Vojvodinsko mesto, ki leži blizu tromeje med Srbijo, Madžarsko in Hrvaško, je od nekdaj multikulturno. Ima pestro zgodovino in bogato kulturno dediščino. Od nekdaj pa se srečuje tudi z migracijami. Val beguncev z Bližnjega vzhoda je v preteklosti že večkrat opljusnil mesto. Najhuje je bilo ob vzpostavitvi Balkanske poti, preko katere so begunci iz Sirije, Afganistana in Iraka skušali pred vojno in nemogočimi ekonomskimi razmerami v svojih državah pobegniti v Evropo. Vi znate da se Subotica nalazi na severu Srbije, da je na graničnom pojasu sa Republikom Mađarskom, da je to bila izlazna ruta za sve migrante koji su se kretali migrantskom rutom. To je bilo svih ovih godina unazad, sada je malo situacija drugačija. Najveći talas migranata i pritisak na grad Suboticu i na pogranične prelaze je bilo tokom 2016. godine i mi smo tu, moram da kažem,
podneli veliki teret kao grad, sva javna komunalna preduzeća, sve zdravstvene i socijalne ustanove su učestvovale, da kažem, u prevazilaženju ovog problema, kako bi, naravno, svim migrantima koji se nalaze u gradu Subotici i koji prolaze kroz grad Subotice prebrodili tu krizu na najbolji mogući način. Ono što je najvažnije, građani Subotice se poneli na veoma human način. Bezbednost ni migranata, ni domicilnog stanovništva nije bila ugrožena, to je važno. Mislim, situacija u odnosu na prethodne godine je malo drugačija. Sada imamo manji broj migranata, imamo tranzitno prihvatni centar koji funkcioniše i dalje, ali kažem, kada je Republika Mađarska podigla ogradu i žicu, ta situacija se promenila, tako da u gradu Subotici trenutno imamo 60 migranata. Katere izkušnje si lahko izmenjata Subotica in Bled, ko gre za vpliv migracij na lokalno skupnost in turizem? Migrantska kretanja koje su prethodnim godinama, stvarno ne možemo da kažemo da su uticala negativno na turizam u našem gradu. Što se tiče nekih pozitivnih efekata, činjenica je da su ti ljudi na svom putu trošili neka određena sredstva, imali određena sredstva, boravili u našem gradu, prolazili kroz naš grad, kupovali, noćili. Znači, bilo je nekih, da kažem, benefita. Mi nemamo tačne statističke podatke jer nismo tako vodili evidenciju, da vam kažem, migranti su bili u tom hotelu kao takvi i noćili su tamo i tamo, ali činjenica da je više stotina hiljada ljudi prošlo kroz Suboticu i kroz celu Srbiju, znači oni jesu, potrošili određena sredstva i boravili su u našem gradu. Razmenit ćemo iskustva tokom ova 2 dana, pa vidjet ćemo, zaključit ćemo nešto i nadam se da ćemo izaći, da kažemo, i pametniji i za budućnost. Mladi so med tem, ko je potekala okrogla miza o vplivu migracij na lokalno skupnost in turizem, v delavnicah raziskovali multikulturnost v obeh mestih in primerjali šolski sistem v obeh državah. Se pogovarjamo o multikulturnosti. Oni delajo za Subotico, mi pa za Bled. In mi smo se odločili, da bomo pač predstavili to kot bolj turiste, zaradi tega, ker so tudi z vseh različnih držav pa kontinentov in se moramo mi tudi med sabo povezovati, tako da se bomo razumeli. Ko govorimo o migracijah, je subotiška izkušnja z begunci zagotovo vplivala tudi na mlade. Kako, nam je zaupal Stefan. Pa pazite to kako kome. Neko je imao dosta problema sa migrantima, zato što je naletao na migrante kojima nije samo bolji život u interesu, nego i novac i sve ostalo, neka sujeta, te je jedan dečko bio izboden zbog toga, izboden nožem u parku u Subotici. A isto tako, tipa evo, iz mog tog nekog dešavanja i svega, ja sam zaista upoznao divne ljude. Jedna je od mojih najboljih drugarica. Imamo jednog dečka koji ide s nama u školu i oni nisu iskvareni uopšte. Oni prave te podele, on je migrant, on je starosedelac, tamo, svi smo isti. Može se po osobi videti kakva je ona. Ne mora uvek početi, on dolazi iz neke druge države, on je odmah loš. Ne, to nije tako. Mi smo od uvek znali da uvek ima dobrih ljudi u nekoj zemlji. I te ljude koje sam ja upoznao, znao sam da su oni dobri. I zaista divan gest države što je ona pomagala azilantima, evo što dan danas pomažemo. Eto, kroz Subotica je prošlo 100.000 migranata i imali smo svega jedan incident s njima. Znači vidi se da su migranti dobri, da oni žele bolje. Samo jedan incident smo imali i to je to. Vidi se da je negde Srbija stala na stranu pravde, da je stala na onu stranu na koju treba stati, hrišćansku. To je ta problem, migrantska kriza, to je evropski problem. Ampak ga mi ne moremo in nikoli ne bomo dojeli tako, kot so ga oni. Je v bistvu prav, da se mi to malo izmenimo, v bistvu kako dojemamo medkulturnost pa multikulturnost. Nič manj zanimiva in poučna ni bila primerjava med obema šolskima sistemoma, ki so se ji posvetili mladi iz Subotice in Bleda. Pa shvatila sam, nismo imali baš puno vremena, ali shvatila sam da oni kreću ranije, godinu dana i da imaju 9 razreda, to je jedna od razlika, mi imamo 8, oni imaju 9. Shvatila sam da oni srednje škole dele po gimnaziji i njima se zapravo gimnazija deli na ostale škole, a kod nas je to mnogo preglednije. Slabost našega sistema je, da ni obvezna srednja šola, kar meni se zdi pomembno srednje šole, pa pol naprej študij. Zaradi tega, ker je to, pa če se ne izobražujemo, postanemo konzervativni in to nikamor ne pele. Oni imajo pa obvezne srednje šole, kar je recimo boljš. Zdaj 8-letke pa 9-letke težko primerjamo, ne? Ampak to se mi zdi
pomemben. No. Kaj mislite, da se lahko vaši otroci naučijo od naših in obratno? Mislim da će oni, šta je njima sada ono što je po meni najbitnije, imaće prilike da vide i da osete da su naši jezici veoma slični. Da je naša kultura, bez obzira na različitosti, veoma slična. Da će moći da razmene svoje iskustva, dakle naša deca dolaze iz jedne sredine koja ima 35 nacija i nacionalnih manjina i naroda, i da to prenesu svojim drugarima, a ono što je zaista najznačajnije što će oni shvatiti, bez obzira što je lakše da pređu na engleski, mi insistiramo na tome da govore svako svojim jezikom i da se malo potrude da shvate koliko je to slično i koliko je to njima bitno da su zajedno, da prenesu svoja iskustva i da u tome nađu neku lepotu da dođu oni kod nas. To mislim da je sada nama osnovni cilj, da mi zainteresujemo naše drugare da dođu malo kod nas u posetu. Obiska in novih izkušenj pa si želijo tudi na Bledu. Nas bi zelo veselilo, sami veste, da danes mladina zelo rada potuje, mogoče še veliko boljš navajeni so, tak je njihov način življenja, popokati nita, ne? In samo čakajo, kdaj, kam bi lahko šli, in moje mišljenje pa je, da je izkustveno učenje tudi zelo pozitivno, ne? Če z moje izkušnje, ko smo pred leti bili na izmenjavi v Beogradu, so nas na koncu učenci vprašali, a ste nas peljali tja zato, da smo videli, kako tam je, ali zato, da smo spoznali, kako imamo doma, ne? In sem jim rekla, da če so to začeli spraševati, je bil že naš namen dosežen. In tudi tukaj zdajle si mislim, da bi bilo prav, da vidijo, vseeno smo bili enkrat skupna država, tega oni nimajo tega občutka več, mi se pač tega še spominjamo in mogoče je prav, da spoznajo te naše bivše države, ki so nastale na pogorišču Jugoslavije, če tako rečem, in da tudi znajo primerjati njihovo kulturo z našo kulturo, to pa lahko v bistvu začutijo, če ta kraj res obiščejo. Tisti je ena taka pomembna nota, se veste, kar vidim, ne pozabim. Druženje, mreženje, spoznavanje, izmenjava izkušenj in pridobivanje novih bodočih prijateljev pa je za mlade iz obeh mest najpomembnije. Mislim da je odlično, drago mi je što sam imala prilike da dođem ovde, nisam još bila u Sloveniji i slični su jezici, možemo super da se sporazumemo, možemo i na nekom, na primjer, engleskom i tako dalje, i drago mi je da sam imala prilike da upoznam.